Kalay miphun hawi Laiholh tein nan sinah thawngṭha chimnak caan ṭha tuzan lei caan ah Bawipa nih a ka pek caah kaa lawm i Yangon Lai Christian Fellowship hruaitu hna nan cung zongah kaa lawm. Nihin ah David i a Pathian, keimah i ka Pathian, kan Lai miphun nih kan Pathian a si bantukin nihin ni caan ah Baibal caang kaa thim duhmi cu Salm 33 relnak 12. An Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmmi miphun an si. Bawipa nih a mi ah a thimmi hna cu lunglawmmi an si. Kan Pathian a min thangṭha ko seh. Nihin ni caan ah kannih milunglawm kan sinak cu van le vawlei a siamtu Pathian, kan caah kan sual thilrit vialte Calvary tlang ah phur dingin a fapa a hun thlahtu Pathian, dawtnak a dong lomi Pathian, vawlei cungah Pathian tampi a um, kutser chom Pathian an um, mah ticun a thuar thlarau a biami miphun zong an um rih, khuachia khuavang biami zong an um i a cawl kho lomi Pathian zong tampi vawlei cungah a ummi lakah van le vawlei siamtu Pathian hi nihin ni caan ah hawidawt nang le kei kan Pathian a si caah hin hi vawlei cung pumpuluk ah hin mi thluachuak khun kan si ti kha biahmaiṭhi ah hun chim ka duh. Na umnak paoh in na rak ngaih tikah hi Bawipa Pathian le kannih miphun hi aa ṭhen kho kan si hrimhrim lo. Israel a rak hruaitu hna Pathian kha nihin ah kan Pathian a si. Abraham a rak chawntu Pathian kha nihin ah kan Pathian a si. Isak a hruaitu kha kan Pathian nihin ah kan biakmi a si. Jakob thluachuah petu kha nihin kan biakmi Pathian si. Joseph i a Pathian kha dakaw nihin ah kan biakmi Pathian i si cu. Na umnak ram kip ah Bawipa nih thluachuah an pek hi Joseph bantukin. David i a Pathian kha nihin ah kan Pathian si. Kan ral nih an kan dawi cuahmah lio zongah nihin ni caan ah an cungah a kan chuangtu kan Bawipa kan biakmi hi Pathian ah kan i ngeih hi mithla-chuak tuk kan si ti kha biahmaiṭhi ah hun chim ka duh. Thla khun cam ta lai. Liangngan bik Bawipa, nihin ni caan ah a kan daw tuktu nangmah na si. Nangmah cu kan Pathian ah kan in tlaih i Bawipa nangmah nih na kan dawt ve caah kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Nihin ni caan ah hi thawngṭha a ngaitu vialte hi nangmah nih an thlarau an lungthin ah bia chim chin hna law nangmah kan i naih chin lengmang i Bawipa cu a Pathian miphun a simi kan sinak hi fiang tein kan i fian chin lengmang i na aw zong kan theih i a kal chin lengmang mi kan si khawh nakhnga Bawipa kan caan kan chim ding a hram in a lai in a dongh tiang nangmah theng nih bia kan ruah ko tiah Jesuh min in kan in sawm kan Pa Pathian. Amen. Hi atu nai ah kan chim cang bantukin vawlei cungah hin Pathian tampi an i serchom Pathian zong um taktak. An ruahnak in an biakmi Pathian zong um taktak. A si hnga maw tiin a biatu hna zong an um i cu vialte lakah cun Pathian a um lo a rak titu zong an um. Asinain hawidawt ruat hmanh. Nihin ni caan ah kan Lai miphun hi zoh hmanh a si. Fimnak thiamnak in hawi a cen lomi tampi kan um. Rumnak zong in hawi a cen lomi tampi kan um. Asinain kan Kawlram ah Lai miphun Bawipa nih a kan cawisan hi Bawipa kha kan Pathian ah kan i tlaih cah duk a si cu. Cu ruangah cun nihin ni caan ah hin nang le kei hi Pathian he aa hlat kho kan si hrimhrim lo. Pathian aw a ngai zungzal ding kan si. Abraham Pathian nihin ni caan ah kan Pathian. Abraham kha Genesis a ngan 12 in kan zoh si ahcun Bawipa nih a rak chawnh i Bawipa nih a chawnhmi aw kha Abraham nih a theih. A theih lawng si loin lung awṭawm loin a tuah. Nihin ni caan ah Bawipa aw na theih tikah na Pathian in naa chiah taktak ah a aw in na theih ah maw siloah na lungthin ah thlarau in biathli an chim ah maw thawngṭha chimtu in a Bible thiang in Bawipa aw thil ṭha tuah ding na theih tikah a theih lawng a theimi si a za lo. Abraham bantukin a tuahtu kan si ve ah hin Bawipa kha kan Pathian a sinak a tling i sertu Pathian kha bawi ah kan chiahnak taktak kha a tling. Cu ruangah cun nihin ni caan ah hin chawnh khawh na si ve maw? Bawipa nih aan chawn maw, bia aan ruah ve maw? Abraham zong kha na nu le na pa in kaltak, Na khua kaltak kaan hmuhsakmi lam ah kal. Bawipa khuidah ka kal lai? Bia a hal lo, a tho i a kal. Abraham nih thluachuahnak kha a dawi lo i thluachuah nih Abraham kha a dawi. Bawipa nawl zulh hi thluachuah nih dawinak si. Abraham nih lam ramcar ah a kal caan tampi um, a har caan tampi um. Sihmanhsehlaw Bawipa nih bia a ruah i mah ticun a kal peng Bawipa hnu a zul. A caan ahcun zeitluk tiang in dah si ti ahcun an nupi taktak hmanh ka far a si ti tiang ṭihphannak a phan tiang a phak tiang um sihmanhsehlaw Bawipa kha a Pathian ah aa tlaih caah cu Pathian nih cun siangpahrang lungthin chungah rian ṭuan i ṭha tein bia a chimh tikah a nupi a thlah ṭhan kha nihin ni caan ah Bawipa aw a thei i Bawipa kha Pathian taktak a si tiin a zulmi kan si si ahcun a caancaan ah harnak kuang ah kan kal lai, a caancaan ah ṭihnak ah kan kal lai, asinain kan caah ral a kan tukpiaktu cu Bawipa a si. Teinak petu cu Bawipa a si, mi lungthin a nemtu Bawipa a si. Cu ruangah cun Abraham bantukin kan lungthin ah seh, kan nun ah siseh, kan cawlcangh ah seh, kan ziaza ah seh, Bawipa hi Pathian a si ti sawsawh si loin cu Pathian aw a ngai i a zulmi kan si khawh nakhnga kha nin ni caan ah duhnak fakpi ngei in Abraham kong khan hun chim ka duh. Hawi dawt, Bawipa, Bawipa ti ṭung i mah cu Bawipa nawl kan zulh lo ahcun Thlaw kan chuak lai lo hi. Pathian kan biak si ahcun, Pathian kan zumh si ahcun, Pathian kan i bochan si ahcun, a ngo a aw hi thei ve in a aw zul ve hna sih, tuah ve hna sih ti hi tu chun caan ah hun in sawm hna ka duh. Kha kan caan tlawmte chungah a si lai i ṭha tein ka lung ah Bawipa nih a ka pek kan ti ko lai cu. Hi online in thawngṭha chim ding ti bak ah hin ka lung ah chuakmi kha ka hun chim duahmah ko lai. Joseph i a Pathian kha nihin ni caan ah kanmah Pathian si. Joseph kha an rak zuar i an zuar hlan ah khan zapi nih a tuanbia kan theih dih cia si. An zuar hlan ah khan a pa nih a dawt cemmi fa si a u le rawl chanh ah a fial, a u le va zoh hna a ti. Kha kan a u le va zoh ah a kal tikah khan a u le kha pin deuh ah an i thawn tikah a u le umnak a phak hlan ah mi pakhat a hmuh. Pin lei ah dawkaw an i ṭhial cang a ti mah lio ah khan a pin deuh ah cun a va kal i a u le nih an hmuh tikah thingphen in maw an hei hmuh, khuazei zawn in maw an hei hmuh thei hlah. Khaka zawn te khan e khi mangmanh pa a ra cang khi that hna usih an ti. Kha hlan ah Joseph zeidah a rak cang khan an thei. Bawipa nih chunmang a rak pek, mang a rak manhter. Ka u le hna, facang phal dakaw lo lakah kan kal i facang phal kha kan khawm na kan at hna i kei ka facang phal kha a dir riangmang i ding ten nan facang phal kha an kun cu a ti tikah a u le nih nangmah maw biak ding in naa rua tiah an rak ti. Asinain mang pahnihnak a manh ṭhan. Mang pahnihnak ah cun zeitindah si? Arfi, thlapa le nika hna nih an ka biak ti si ko. Nihin ni caan ah Joseph nih khan a mang kha chim ngam ti lo ding a si nain a hun chim tikah a pa nih keimah na pa nih hin maw na hmai ah ka kun te hnga a ti i a pa zong nih a thlauh asinain a pa nih khua tampi a tuak ti kha Baibal ah kan hmuh. Joseph nih a chim ngamnak cu a mang kha Bawipa nih a pekmi a si kha fiangte a hngalh caah an ka ti nolh zongah ti kha phang loin a u le kha chimhmi hna si. Mah ti cun caan a hun tlin tikah cun a mang tlinnak he aa hlat deuhdeuhnak ah a kal. Zeitin ti ahcun a pakhatnak ah an tlaih. Hor ah an thlak. Hor an thlak hlan ah thah ding an ti a tawinak chim ahcun asinain Robin nih thah cu ṭha lai lo hor ah i thla seh ti. Mah cun hor ah an thlak. Hiti hor kan thlak hi zeidah santlai tiah a upa nih ti kha a si ahcun kan chuah lai kan zuar lai chawlet pa sinah an zuar. Fangkul ah an zuar. Pharkul te cu khoika dik an va chiah hnga mu. Asinain Joseph tu cu a kal i Faro bawi a simi Potiphar sin a va phan. I Genesis a ngan 39 a hme pathum ah kan zoh ahcun Bawipa nih Joseph cu a umpi i zei a tuahnak hmanh ah Bawipa nih a tlam a tlinter ti kha a Bawipa nih cun a hmuh. Kan biakmi kan Bawipa kan Pathian a min thangṭha ko seh. Bawipa nih a kan umpi ahcun khuazeika ah zuarmi kan si zongah kha nihin ah ngai u. Khuate i um nan si zongah, ram hnihnak phanmi nan si zongah, hika Rengkun ah ummi kan si zongah, Kawlram um kan si zongah, ram thumnak phan nan si zongah, a zei kong hmanh ah kan umnak ah hin atu ah um ko hmanh si law, Bawipa kan sinah a um ahcun Joseph kha Bawipa nih a umpi caah a tuahmi zei thil paoh ah a tlam a tling ti bantuk khan na tuahmi ah Bawipa nih tlamtlinter ko lai. Khuazei na um zongah Bawipa hi na Pathian ah chia ko mu. Salm ah dawkaw fiang tein kan hmuh hi. Bawipa kha a Pathian a simi miphun cu mi lunglawm an si. Bawipa kha a Pathian a simi chungkhar cu mi lunglawm an si. Bawipa kha a Pathian a simi rianṭuantu cu mi lunglawm an si. Bawipa kha a Pathian a simi nihin ah zahlun zong mi lunglawm ka si. Nang zong mi lunglawm na si. Zei ruangah tiah Bawipa kha na Pathian si caah a si. Amah belte a aw kha ngaih hau. Joseph cu tukforhnak ah a tla. Asinain a pil lo. Mah ti khan Potiphar nupi nih a lem lengmang, a lem lengmang, a lem kho lo. Joseph cu fek tein a dir, a biakmi Pathian a thei. Bawipa nih a duhmi le duh lomi thei. Nihin ni caan ah hawi dawtnak kan nih cheukhat hna cu Pathian, Pathian kan ti ko nain a duhnak kha kan theih caan zongah kan hun zulh khawh lo khi a tam. Ngaihthiam awk sual khi tampi kan ngei ko. Bawipa a ṭha a ngeih cun kan ngaihthiam ṭhiamṭhiam. Asinain Joseph nun ah khan cun aa neh bak lo kha. Nu nih pa thil phoih tiang i soilem hnu ah aa neh lomi pa Joseph. Khakha Joseph tuanbia record ah um. Khan nih khan thong ah Joseph a thlak tikah arfi thlapa le nika hna nih a hmai an kunnak ding kha a hlat tuk cang. Faphal hna a hmai an kunnak ding kha a hlat tuk cang. Asinain Joseph dai tein a um. A biakmi Pathian a hngalh. Hawi na umnak kip ah na boss nih aan hrem zongah na biakmi Pathian ṭha tein hngal men. Rengkainak ah a caan caan ah an cang cu. Zung rian ṭuanmi na si ahcun na ohchoh hmu nih aan uktu nih aan fial tikah nek ah na ruahmi zong kha na caah cawisannak si men lai. Bawipa ṭha tein naa tlaih ahcun Khrih rianṭuantu kan si zongah cu ṭhiamṭhiam missionary, church planters pawl cucun kanmah le kan rian cio ah kanmah le kan umnak cio ah Joseph bantukin harnak kan ton caan a um cio ko lai. Asinain Bawipa hi ka Pathian a si ko ti ṭha tein na hngalh i naa tlaih si ahcun a rau lai lo Bawipa nih chuahnak lam a sial ko lai. Hallelujah. Mah cu chuahnak lam a sialtu Pathian nih cun Zeitindah Joseph kha a chuahter ti kha tlawmtein theihcia si nain kun chim lai. Mangaleh pahnih hna mangaleh changreu bawi zu bawi changreu sertu pa mangaleh mi cu na chuah in siangpahrang pa chuah ni lawmh tikah khin nang cu thlai na si lai a fawinak in Zu bawipa tu kha cu zeitindah ti? Nang cu na chuah tikah a chuah ni lawmh tikah zu kha na pu ṭhan lai i siangpahrang kha na pe ṭhan lai a ti cu. Mah ah khan Joseph nih a pehmi bia te um. Ka uar tuk mi cu khi tikah rak ka philh hlah a ti. Khi tikah rak ka philh hlah mu a ti. An pahnih an chuak Joseph cu thong ah um. Joseph nih cun a ṭuan tikah a ka philh lai lo ti a tuak men lai. Asinain zu bawipa nih cun a philh diam ai. Kha Salm caṭialtu nih tlang khi ka hei zoh i bawmhnak kha khuazei in dah rat lai tiah ka hngak. Bawmhnak a ratnak cu Bawipa lawnglawng an si ti. Hallelujah. Bawipa lawnglawng an si. Joseph nih zu bawipa kha a hngak. Asinain zu bawipa nih a philh diam ai. A philh lotu Pathian nih lamdang a siampiak ṭhan. Nihin ni caan ah na hawi le na bawmh belmi hna nih tangka na rak bawmh belmi hna zong an si men lai. Sianginn na rak kaitermi zong an si men lai. Ca na rak chimhmi zong an si men lai. In philh kun hna kaw an ka philh tiah na ngaihchia bak lai ci mu. An philh lotu Bawipa aa ngeihmi miphun kan si hi. Nihin ni caan ah an philh lotu Bawipa khan na nun i pe ko. Bawipa nih an philh hrimhrim lo. Bawipa nih Joseph cu a philh lo bantukin siangpahrang pa nih mang manh ko cu ta. Mang a manh i zeidah si kum sarih fawinak kum sarih harnak kan zapi nih kan theih cang caah a mang cu kan chim ti lai lo. Kum sarih fawinak ah khan rawl na khon lai i cu hlan deuh te ahcun hun chim ka duhmi cu mang kha hohmanh nih an let kho ti lo. Bawipa mang kha ahohmanh nih an leh khawh lo tikah Faraoh nih cun aa thawh i zeitin mithiam vialte hna camh thiam zong a auh hna an let kho ti lo. Asinain zu bawipa nih khan e a si khe thong kan tlak lio ah khan dakaw Judah pate nih maw Joseph nih kan mang a leh i a hmaan tuk cu mah kha nih khan a leh khawh men lai tiah a rak ti. Pathian nih a philh lo caah a philhtu pa kha a hman ṭha nih a theihter ṭhan. Nin ni caan ah mi nih an in philh philh lo. Anih khi kan rak i daw bel dakaw, anih khi ka rak dawt bel kaw. Tuaktan hlah, na Bawipa nih aan theih ahcun lam na hmuh khawhmi a phen ah um ko. Joseph zong a lungdong, zu bawi nih a thei ti lo nain Pathian nih manglehnak caan a pek. Joseph nih a mang cu a hun leh i kum sarih chung i ṭha tein facang a chuakmi theitlai hi kan khon lai i a ra laimi har caan ah khin ṭha tein kan kawl holh hun i hlan ah cun ciah ciah nah nah le kan ti lai cu ti hmiah hmiah ṭah ṭah le ṭha tein aa buak tlak tein ṭuan i i phawtzamh a hau lai ti kha a ti tikah cu a phawzamtu ding le ṭha te a zohtu ding rawl a khong khotu ding ah cun na ram ah hin a fim bikmi a thiam bikmi na bochanmi khanh law mah nih cun zoh seh law a ṭha ti. Siangpahrang pa nih a chimmi kha zeidah su ka ram ah hin nangmah nak a fim ho dah um nihin ni caan ah nangmah cu kaan khanh a ti. Bawipa nih a philh lo caah Joseph cu rian sangpi ah a khanh lawng si loin uktu hrimhrim ah khan a khanh cu. Genesis 43 a hme 43 kan zoh ahcun Joseph cu Egypt ram vialte uktu ah khan a cang. Siangpahrang ṭhutden i hun ṭhut dah ti lo kha cu nawl vialte Egypt ram i a ngeimi cu a Pathian ah Bawipa a simi Joseph kha si. Kan Pathian a min thangṭha ko seh. Nihin ni caan ah na Pathian cu mah kha dawk a si ve cu. Ka Pathian mah cu a si ve. Nang le kei nih i hngalpi awk kan ngei lo. Cu Pathian nih a kan hruai lio ah hin ṭha tein kar hlang in kal ko hmanh a si. A caan a rem tik caan ah Bawipa nih thluachuah a kan pek ko lai. Khuazei ka ummi paoh va si kun kaw na caah hin Bawipa a dir peng ko. Bawipa nih Joseph cu a umpi caah a tuahnak zei thil a tuahnak hmanh ah a tlam a tling ti kha inn ngeitu a bawipa nih a hmuh. Egypt ram uktu ah bawipa nih a cawisan. Cu ruangah cun nihin ni caan ah ka chim kha Abraham Pathian kan Pathian, Joseph i a Pathian kan Pathian, Jacob Pathian kan Pathian a dang tampi um lakah kan caan a kal cuahmah bantukin ka lung siaherh deuhmi te kha kun chim lai. David i a Pathian hi nihin ni caan ah kan Pathian si. Samuel pakhatnak 18 14 kan zoh ahcun cun Bawipa kha amah sinah a um caah David cu a thil tuahmi vialte ah a hlawh a tling. Hi kan rel tikah hin Bawipa kan sin a um ko caah ti lawng ah kan ruah sual a si si ahcun kan i palh ngai lai. David nih hin Bawipa a sin a um bantukin Bawipa hi bia a hal cu. Nihin ni caan ah hi ka Lai holh thei hawi, ka u le ka nau, ka nu le ka pa, ka rualchan vialte hna, cu pin lei zongah holh nan va lehpiakmi an um sual zongah theihter kaan duhmi hna cu David sinah khan Bawipa a um sawsawh a si lo ee. David nih cun Bawipa kha bia a rak hal cu. Bawipa kha bia a hal. Cu ruangah cun zeitindah a hal tawn ti ahcun Philistine mi nih Keilah kha an tuk i an tei tikah David nih Bawipa sinah Bawipa Philistine mi hna hi ka va chanchuah hna la maw tiah a hal tikah Bawipa nih a timi cu Philistine mi nih Keilah kha an tuk i phuhri an chunh hna tikah David nih Bawipa hi Philistine mi hi ka va kal in ka va tu hna lai maw tiah a ti. Bawipa nih va kal law Keilah kha va kham. Bawipa aw a theih hnu lawnglawng ah David hi Keilah ah a kal. Nihin ni caan ah cun kannih Khrihfa pawl a caan caan ah cun Bawipa aw kan thei kan ti nain a caan hngak loin kanmah duh kan tuahmi um tawn. David a si lo. Bawipa kha na Pathian a si taktak ahcun naih tein bia na hal hau. Bawipa, mah te hi ka tuah lai maw? Mah hi ka lung chungah um hi Bawipa sinin biatheihnak na ngeih hau. Bawipa mi na si taktak ahcun Bawipa nih cun a mi hna hi bia a ruah hna. David zong bia a ruah. Keilah an tuk i an tei tikah Keilah hi ka va chanhchuah hna lai maw Bawipa tiah a hal. Bawipa nih chanhchuah hlah tiah cun a kal ding si lo. Asinain Bawipa nih va kal law va tu hna. Keilah khua kha va khamh a ti tikah Keilah ah David a rak kal i ral teinak lianpi a rak hmuh. Nihin ni caan ah David i a Pathian, Lai miphun i kan Pathian, Jesuh nih a khamhmi mi vialte kan Pathian, nangmah private Pathian hrimhrim kha siseh ti hi duhnak fakpi ngei in tuchun ah khuan in forhfial duh. Cu lawng si rih lo. David nih cun zeitindah a ti ti ahcun A Bawipa Pathian kha Judah khua pakhat khat ah ka va kal hnga maw ti hna dawh a hal cu. Bawipa nih va kal. Mak tuk ti. Kan nih cu kan lung chuak lo thla kan cam ning cu tihin si cu a caan caan ah nan si ve ma si lo ka thei lo. Keimah hi a caan caan ah ka si. Bawipa ka lung ah hin mah bak hi um i ka kal tikah hin lam rak ka hruai. Ka kal lai maw ti hal lo. Ka kalnak hi nang nih lam tluan ter aw. Atu kan pu le pawl, uktu pawl lam an hun chuah i lam hruaitu PK ding bantuk hna khin Bawipa khi order kan pek cu. Vi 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 tiah Bawipa rak ka kalpi aw, kan hnu zong rak ka veng ti chan. David cu si lo. Bawipa, Judah khua khua khat khat ah ka va kal la maw? Pathian kha hal bak. Pathian nih va kal. A ti bantukin David a kal i cuka cun chiti an thuh rih. Kan Pathian a min thangṭha ko seh. Bawipa aw hi a theih lawng a za lo a tuah hrimhrim zong kha a hau. Cun David ṭhiamṭhiam ah cun hun si rih ko u sih law. Cun David nih Bawipa kha a hal tikah ka hung kal hnga lo a hal tikah khua khuakhat cu Bawipa sinah khan David nih a hal. Khi ral khi Philistine mi hna khi na tu hna la ka tu hna lai maw Bawipa ka va kal lai maw tiah a hal cu. Bawipa nih kal hlah ti cu a ti lo nain lamdang a chimh. Nihin ni caan ah kan kalnak khi kan kalnak lo ding in kan kal ruangah kan awngmin ko ding kan teinak ding kan tei lo caan a um. Pathian kan biak ko bu ah hin Bawipa nih a lehmi cu na hung kal hnga lo. Atu Mirang holh nih hlan ah cun no. Ngakchia an thiam taktak mi cun nu le pa zong nih kan thiam mi cu thil len awk si lo mi an hun i len ah no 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 ti kha kan thiam mi si. Hika hin ah David sin zong ah cun Bawipa Pathian nih timi cun no na hong kal hnga lo ka fapa kanmah holh tein hun chim si mu ka fapa na ka hal a ṭha na hong kal hnga lo khika khin cun kal ding si hnga lo vui dang ah cun Philistine ah va kal kan ti na kal a ṭha keilah kha va khamh kan ti na khamh a ṭha kutbawi na fim tuk asinain atu ten cun na kal hnga lo David nih zeitin thla si hnga ti a ruah lio ah an hnulei in na va hel hna lai i balsam thing zawn khan na nam hna lai. Bawipa aw a theimi cu hmailei kal caan zong Bawipa nih chimh i ral kha hnulei in va hel i a namnam caan zong a thei. I mah kha ti te i Abraham sinah siseh, Joseph sinah siseh, David sinah siseh, bia a chim i a ruahtu hna annih i an Pathian kha nihin ni caan ah na Pathian a si taktak ve maw? Biak sawhsawh in ma kan biak hi Bawipa hi Pathian le Bawi uktu ah kannih nih kan i chiah taktak maw ti kha hun in hal ṭhan hna ka duh. Mah cun David cu Bawipa he bia aa ruah i Bawipa he ral a tumi si ruangah a tuahnak kip ah khuaawng a pem, a tlam a tling ti kha kan hmuh. Cu ruangah cun hi Bawipa hi nihin ni caan ah nang le kei kan Pathian a si ko caah daithlang pawtlot in kan in biak ko, kan in thangṭhat ko, hallelujah kan ti ah a za ko ti sawsawh si loin Bawipa hin kan nun thup hna si. Amah hi kan sin a um bantukin bia ruah hna si, a aw theithiam hna si. Joseph nih Bawipa mang, Bawipa nih a pekmi mang ṭha tein a theihthiam i a kilkawi caah zeitluk tukforhnak a ton zongah khan a tlu lo kha Bawipa bia a theihmi aa fian tuk caah a si. David nih Bawipa bia a theih ning bantukin rian a ṭuan ral a tuk caah David nih teinak a hmu. Abraham nih a kalnak ding a thei na loin a inn in a chuak i mah ticun nihin ni tiangah Israel miphun nih teinak an hmuhmi si. I cu hnu ah cun Daniel tah kun zoh ṭhan rih hna usih. Daniel, Sadrak, Mesak le Abednego an hawikom Judah tlangval pali hna kha hi hna kong ka chim paoh ahcun ka thin a tur i ka lung hi a lau tawn kei tah ka dir kho ve hnga maw ka ti. An Bawipa Pathian kha an theih hrimhrim. Annih cu tukforhnak sawsawh a si lo, thihnak tiang a tong dingin tlerhkhonh i kalnak meiphu chung zongah poih a tongtu an si. Asinain hi hna pali an dirhmun te hi hun zoh ta usih, nang le kei kan dir kho ve hnga maw? Nihin ni caan ah kan umnak kip ah harnak kan tong cio, dohnak zong kan tong, forhnak kan tong, kan nih caan um. Asinain a zei bantuk caan kan phak zongah khin Bawipa hi ka Pathian a si ti a theimi si hna usih ti kha ka nolh ṭhan lengmang ko lai. Sadrak, Mesak, Abednego hna kha mei chungah poih ding an si lai te thil a chuakmi kha kan zapi nih kan theihmi si. Zeidah a rak chuak kha tiah cun milem Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih a rak sermi kha a tung a san ah pe 90 a ngan ah pe kua mi vialte nih nan biak hrimhrim lai tiah nelrawn pi ah a rak chiah. A bia lomi cu meiphu ah poih nan si lai. Nihin ni caan ah kan Kawlram ah mah chuak taktak seh law asiloah na umnak ah khan chuak taktak seh law ahohmanh nih an ka hmuh ṭung lo meiphu poihnak cun a timi kan um sual hnga maw ti khi ka ruat i kei zong kaa dap tawn. Asinain Pathian sinah an zumhnak an chiahmi kha Pathian hi e kan Bawipa hi e amah bak hi a si ko ti kan i tlaih cang hnu ah khin cun kaa dang i ṭhial awk a rak ṭha taktak lo. Cu ruangah cun biak sawh si loin a tlaih bak i tlaih ko hna usih aw. Kha Sadrak le Mesak le Abednego nan kun lo ahcun meiphu ah poih nan si lai. Kan kun naisai lai lo. Kha lio i Nebuchadnezzar pa a thinhun ning kha meikhu kha a let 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 in thing a poihter hna i a alhter. Nan kun taktak lai lo maw? Meiphu hin aho nih dah an khamh khawh hna lai? Keimah ka ṭhawnnak, keimah ka ṭhawnnak kut chung hin an khamh khotu hna Pathian an um hnga maw ti kha aw. Kha lio ah khan Pathian aa lawm tuk la ka ti. Zei ruangah tiah Pathian a hun challenge. Kha lio ah khan khana pathum a zoh hna ah khan e an ka ṭanh ahcun an ka dawt taktak tinak ding si mu. A zoh ziar ko hna Bawipa nih. An lehnak cu Bawipa nih a kan khamh khawh ko zong maw aw a hei kan khamh khawh lo hmanh ah khin na milem cu no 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 bia nai sai hlah. Hawi dawt, nihin ah zei bantuk dah na ton ve? Bawipa nih aan khamh khawh zong khamh khawh lo zongah na Bawipa na pawngte ah Bawipa a dir peng ti kha zaangfahnak tein rak thei law nihin ni caan ah kan i tlaihmi Bawipa hi thlah hrimhrim hlah usih, na pawng ah dir peng ko kha. A tawinak chim ah meiphu an poih hna, a poihtu hmenh an thi, annih cu an sam hmenh ah meirim a nam lo. Nihin ni caan ah kannih nih kan biakmi Bawipa Pathian nih a umpi hna caah a si. Zei bantuk thil hmenh tong law na pawngkam aan sersettu nih an celh lo tiang hmenh in harnak tlung hmenh sehlaw nang cu meirim hmenh na nam lai lo, na Bawipa caah zumhtlak na dir ahcun. Hallelujah. Daniel Zeiti hmanh in an ti kho ti lo kha. Daniel kha a fim cem pathum ah a tel, a cung bik pathum ah a tel. An hnah chuak tuk cang. Zeiti tinak an thei ti lo. Siangpahrang pa sinah an kal. Siangpahrang pa na min hun thu. Nangmah dah ti loin nangmah Pathian Pathian dang a biami paohpaoh cu chindoih thong ah tlak seh. Cu thawng a theih bakin Daniel a ṭin. Nikhat ah vui thum in Jerusalem lei hoih in thla a cam. A Bawipa a thangṭhat ti kan hmuh. Thlacam lawng si. Bawipa kan luatter ko ti thlacam lawng si lo, a Bawipa a thangṭhat ti kan hmuh. Nikhat ah vui thum Jerusalem lei hoih in thla a cam. A hawile nih an report. Chindoih thong an thlak. Chindoih thong an thlak hlan ah khan hun ngai hmanh u. Daniel kha Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih a rak dawt tukmi a si. Chindeih thong thlak lo awk a ṭhat lo caah a rak thlak i Daniel va kal ko kun law Chindeih thong in na hun ṭum ah khan holh tein ka hun chim bia si maw? Na biakmi na Pathian nih in umpi ko kun seh maw? Kha zan kha siangpahrang pa ang hngilh lai lo si. Chindoih thong ah Daniel an thlak. A rawl ṭam tukmi Chindoih nih ka an hmenh an zuam lo. Daniel sinah a ummi Pathian kha nihin ni ah kan Pathian si. Daniel kha Chindoih thong in an chuah ṭhan. Daniel cu siangpahrang pa he kha ram i tawlreltu bawi uktu ah cang. Tuak hmenh u. Nihin ni caan ah harnak kan tuakmi pawl zong khi kan reng a cawitu an si. Bawipa Pathian a thei cangmi nih cun an tliktak hrimhrim lo. I tlaih ko hna usih, zaangfahnak tein i tlaih ko hna usih. Kan Pathian nih i tlaih ko hna usih. Mi van ṭha tuk kan si hi. Mi thluachuak tuk kan si hi. Israel an phun ning pin Bawipa miphun an si caah Bawipa nih a thimmi hna an si caah nihin ni tiang Bawipa nih thluachuah a pek hna i vawlei cungah mifim pawl ah cun Israel an i tel peng. Mithiam pawl ah an i tel, vanlawng mawngh thiam ah an i tel. Hi Egypt ram in an rak chuah ah khan Moses nih aw a rak theih ah khan Moses nih a rak ngamh ve bak lo dakaw. Egypt ram in Kanaan ram i an kalnak hi lamthluanpi hi kei zong Egypt ram ah vanlawng in kan ṭum i ka chungkhar he kha an kalnak Rili Sen kam in khan kan kal i tikha an rak dinnak cun an kevun hna a rak kawhnak pawl a si lai cu kha vialte kha motor in ka kal ve. Israel Egypt khuapi Egypt khuapi Cairo in Jerusalem tiang hi motor tein kan kal. Kan duhnak poah kan dir i hmaan kan i thla i mah cun Israel mi an rak kal i ka mitthlam ah a cuan tikah aw kan Kawl holh hun i hlat ahcun titsa an rak ngei taktak mu. Hi tluk har an rak kal hi. Asinain Israel nih an hmuh khawhmi cu an hmailei Kanaan ram kha a rak si. An kalnak hi ramcar bak si ko cu thinghring zong hi a um lo bantuk si. Khaka hmun in an kal ah khan Israel miphun hruaitu Moses nih Bawipa a rak chawnh peng. Bawipa a rak chawnh peng. Miphun nih Bawipa kha Pathian ah kan i tlaih ahcun Bawipa kan chawnh peng hau. Hruaitu zong nih Bawipa kan chawnh peng hau i miphun ah a ummi zong nih Bawipa nawl le hruaitu nawl kha kan ngeih peng hau. Khatluk ramcar ah facang cin caan zong um lo, rawl a zorhtu hna zong an um ti lo, lam zong a rak um lonak hmun si. Chun ah minmei, zan ah meiceu. Hallelujah. Rawl a um lo, mana, mimte, Pathian a ṭhat ning hi. Nihin ni caan ah na kut ah zeidah um lo? A um lo zongah na Bawipa nih a theih ko ti kha na fian ahcun na lung ah hnangamnak um ko lai. Israel mi hna an phunzai tawn, asinain Bawipa nih thluachuahnak a pek hna i nihin ni caan ah cun hun zoh awk tlak an si. An zai tuk caah chikkhat te phak ko ding kha kum tam tuk an rohmi belte kha cu a poi. I cu ruangah cun Sinai tlang hna hi ka va kai ve le ti zan ṭim ah a tlang ah cun thli dawp awk hna i a tlawmte cu Moses ni 40 a rak umnak kha kha nawlbia lung a rak laknak bak kha kan ke in kan va kai i ka chung le he Moses i a va kai lio kha cu va um rih seh, a ṭum pah i kha lam um lo i lungpher pahnih aa put ding kha ka mitthlam ka suai ah hin Moses hrimhrim in a vancungmi nih hin tite hin an rak dawpmi si ko ti hi ka lung in ka ruat. Asinain a si tak le si tak lo cu Bible ah aa ṭial lo caah ka thei lo mu. I khat tluk khan Bawipa nih lam a hruainak hna harnak caan ah, olnak caan ah, nihnak caan ah, ṭahnak caan ah an kal i Israel cu Pathian miphun an si bantukin mi thluachuak ah nihin ni ah an i cang i Israel ram in a chuakmi khuailiti misur hna kan zoh tikah khin khuaruahhar ngaingai si. An ram kan kal tikah mi nih an rak fih tukmi rili thi kha minung nih i lio awk i rak ruah lomi rili thi kha atu ahcun a man pek in kan va kal i kan va lio tikah a tlak hawi hna kha damnak si an ti, kan khoi i kan tak hna kan i thuh cu i a man rua lo timi pawl kha an tangka luhnak ah a si. Bawipa Pathian nih a herh ti ahcun zei paoh hi tangka luhnak zongah a chiah ko ee. Cu ruangah cun nihin ni caan ah Israel Pathian kan Lai miphun Pathian a si ve. Miphun ṭanh bak tein kun chim, kan Chin miphun Pathian a si hi a sian men khi miphun dang sinah va sian ding si lo nain a siang deuh tu paoh kha thluachuak ding kan si hui caah hin thawngṭha kan chim lengmang si ko ee. Cu Pathian cu nihin ni caan ah kan i tlaihmi Pathian hi a si. Lai miphun nihin ni caan ah zoh hmanh a si. Biatlang kawmnak lei ah Lai miphun a kenkip ah kan um. US phan nan um, Norway phan nan um, o a tawinak in Europe ka hun in ti hna lai mu. Asia continent ah zeimaw zat ah nan um, a kenkip ah nan um, Rengkun ah a um zazat kan si Laitlang, a hlummi zazat. Ni ni caan ah kan umnak cio ah tuak hmanh a si. Laitlang i kan nu le kan pa hna kha a hlan lio tuanbia an rak chimmi leikuang, keimah a hringtu ka pu leikuang hna hun tuak hun zoh ahcun zei ruangah dah nihin ah Bawipa nih mah hin an kan cawi hnga ti hi ka tuak ṭheo tawn. Hi tluk kan phaknak hi cu kan Bawipa kha kan Pathian a si caah a si. Cu ruangah cun khuazei na phak paoh in cu Bawipa cu philh hrim hlah mu. Kan phaknak kip ah zoh men, Kawl lak kan um zongah mithmai ṭha Bawipa nih a kan pek. American kan kal zongah mithmai ṭha an kan pek. Europe ummi zong cu ṭhiamṭhiam nan si ko lai. Ram hnihnak ummi zong midang nak cun nan ol deuh ko lai. Zei ruangah tiah Bawipa cu nan Pathian a si caah a si. Cu ruangah cun khuazei um kan si paoh ah tuak hmanh u. Kan ṭuan lo ei cha tiang hmanh in a kan chiatu Bawipa hi nihin ni caan ah i ṭhen khawh kan si hrimhrim lo. Hihi kan lung ah a um hrimhrim hau i kan nun ah a um hrimhrim hau i lam a kan hruaitu a si hrimhrim hau. Na chunmui a tlun caan ah khan Bawipa nih aan hruainak min mei meiceu kha zoh hmanh. Chun a ceu lio ah khan a thluachuah khuadawm kha zoh hmanh. Khaka khan i phen men. Bawipa nih aan hruai ning in kal men. Thlaw a chuakmi minung na si lai i thlaw a chuakmi chungkhar na si ko lai. Cucaah cun nihin ni caan ah caan tawite kan ngeihmi chungah kan i hrawm duhmi, ka hun in hrawmh duhmi hna cu mah kha si. Na Pathian ah Bawipa hi si ko seh. Zeitik hmanh ah kaltak lai ci, na pawngte a um ko hi, bia aan ruah lengmang ko hi. Na tuah lai ding ah khan David bantuk khan hal ta hmenh, e aa timi na tuah ahcun teinak hmuh zong a rang tuk. Teinak hmuh zong a rang tuk, caan saupi hngah hmenh hau lo. Chunmang aan petu Joseph bantuk i chunmang aan petu Bawipa kha nihin ah na Pathian a si. Tam lo tein hngak ko. Israel hupphengtu cu a ngu bel lo i aa hngilh bel lo kan Bible ca kan hmuh. Salm 121 ah. Ni ni caan ah Israel a hupphengtu Pathian cu a ngu bel lo i aa hngilh bel lo. Nihin ni caan ah kan Lai miphun a hup. hupphengtu Pathian cu a ngu bel lo i aa hngilh bel lo. Nihin ni caan ah na chungkhar ka chungkhar a hupphengtu Pathian cu a ngu bel lo i aa hngilh bel lo. Cu ruangah cun hawidawt nihin ni caan ah a donghnak te ah a hram i ka hun relmi Baibal ca kha ka hun rel ṭhan lai. An Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmmi miphun an si. Bawipa nih a mi ah a thimmi hna cu lunglawmmi an si. Mah hi Israel miphun ca lawnglawng ah maw ruat lai ci nangmah le keimah hi kan si. Kan Pathian ah Bawipa kan i chiah caah mi thluachuak kan si. Cu ruangah cun na umnak hmun poah ah hin Bawipa na Pathian ah i chiah law amah tangte ah i dor law a aw ngai law thluachuahnak nih cun aan zulh ko lai. Thluachuahnak hi a mi hna nih an dawi lo. Bawipa kha an dawi caah thluachuahnak nih a mi hi a dawi hna. Mah kha Baibal Thiang ah kan hmuhmi si. Teinak a hmuh hnuah David nih Bawipa a thangṭhat si lo, Bawipa aa hruai caah teinak a hmuh si. Bawipa nih a umpi hna i Joseph he David he an tuahmi kip ah khuaawng an tong. Bawipa nih in umpi peng ko seh, dawr na kal ah seh, in umpi seh, rian na ṭuannak ah seh, in umpi seh, zei na tuahnak poah Bawipa nih in umpi ko seh. Bawipa kha na Pathian ah chia zungzal ko. Na miphun ah, na chungkhar ah, na sahlawh ah, na rualchan ah, nangmah pumpak ah Bawipa cu na Pathian si zungzal ko seh. Aa lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak tampi a ngaitu vialte in pe ko hna seh.